yaitu Yasin dan Salawat. Yang menghormati juga ibu-ibu perkumpulan Yasin dan Salawat RT 42 sekitarnya yang telah berhadir pada hari ini. Syukur alhamdulillah kita dapat memenuhi undangan kita dari arisan Yasin dan Salawat, dan alhamdulillah hari ini juga bergabung dengan arisan 3 bulanan. Kita bersama-sama pada hari ini berhadir dalam keadaan sehat walafiat, dan dengan izin Allah Ta'ala kita dapat berhadir di Masjid Jami' Al-Munawwar. Salawat terjemahkan kepada Nabi Muhammad SAW, kepada keluarga, kerabat dekat serta pengikut yang di akhir zaman. Baiklah, kita memulai acara ini dengan bersama-sama membacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustaz Haji Muhammad Syaibullah SDI. Kepada Ustaz kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa qala al-akhar, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa qala al-akhar, rubba sha'imin laisa lahu haddun min siyami illa al-ju' wal 'atas. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, khusus jamaah pengajian ibu-ibu Masjid Al-Munawwarah Perumnas yang insyaallah semuanya dimuliakan oleh Allah. Berkah kita silaturahmi, kita berdoa mudahan kita semuanya panjang umur, luas rezekinya, berkah rezekinya, anaknya, keluarganya, dan mudah-mudahan zuriat kita menjadi zuriat yang saleh dan salehah. Mudahan kita sugih dunia akhirat, sugih 7 turunan, kawan naik haji setiap tahun, umroh sebulan 3 kali. Amin ya rabbal alamin. Yang kada sing duitan juga kita berdoa mudahan banyak bisi duit. Yang keluarganya kada sing gawian mudahan banyak bisi gawian. Yang keluarganya banyak bisi utang mudahan yang ngutangi kada ingat lagi. Amin juga. Yang banyak mana duitnya diutang orang, kali mana tagihannya layak padahal kada padahal diisinya duit tapi kada mau bayar. Kita doakan juga yang layak bayar hutang itu matinya kena mati kada bihina. Amin ya rabbal alamin. Untung babuhan pian ini ya kalau di sini mengadakan majelis ta'lim. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama baban minal ilmi faka'annama ibadah sana. Siapa yang duduk di majelis ta'lim sekedar satu bab, riwayat lain mengatakan sekedar 1 jam, maka baginya seperti beribadah setahunan. Siang puasa 360 hari, malamnya setiap malam sembahyang tahajud 1000 rakaat, lebih hebat orang yang duduk di majelis ta'lim. Pian duduk di majelis taklim ini datang, duduk, diam, bulik, diampuni dosa. Mencatat kada pian. Nah, mbah tu pulang duduk nih ungut. Masya Allah itu luar biasa.
Makanya kalau Abah Guru Danau itu yang paling hobi dari sini itu ketujuh menuntut ilmu. Abah Guru Sekumpul kayak itu juga, Abah Guru Zuhdi kayak itu juga. Ulama-ulama kita itu tahu bang, tidak ada derajat yang paling tinggi setelah para nabi dan rasul kecuali para ulama dan orang yang menuntut ilmu. Alhamdulillah. Makanya Bu Ai jangan berpagatan menuntut ilmu. Kalau pagat menuntut ilmu berarti meninggal sudah tuh. Mbah orangnya pagat. Kemudian lagi ulun senang di sini. Kenapa? Banyak ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubba shaimin laisa lahu haudun min siyami illa al-ju' wal atas. Banyak orang itu puasa. Bahkan riwayat yang lain rubba qaimin. Banyak orang yang qiyamul lail. Nah, sampai bangkur mata, puasa sampai kurus krempeng, betimbang awaknya 15 kilo aja lagi. Tapi tidak ada yang didapatnya kecuali lapar dan haus. Malam inya begadang, kemudian qiyamul lail tidak didapatnya kecuali sekedar jaga malam dan capek. Kenapa? Satu, ilmunya buai kadida. Kenapa ikam makan maka puasaan? Nah, Ustadz pian kadang ngerti Ustadz yang namanya puasa tuh kan tulisannya bulan puasa. Yang puasa tuh bulan Ustadz. Kita kalau usah puasa. Ini namanya buai KTP. Tahulah singkatannya. KTP itu kada tapi pintar. Nah, orang puasa ya Allah menjaga dari makan, minum, jima di bulan Ramadan. Siangnya tuh nah, kalau malam kada bapak. Sahabat Bahari buai puasa nih sampai jimanya aja buahnya malam kada wani, dikira malam tuh kada boleh juga. Sekalinya najar kisahan Sayyidina Umar, malam tadi kamjar aku kada kawa juga, kada tahan juga. Akhirnya tada tangan bini. Iya aku ya juga. Nah, ikam mak ya juga. Ya Allah asing-asingnya pian melapor. Dikira kada boleh. Sekalinya apa? Dilaporkan kepada Rasulullah, kami seperti ini kada apa-apa jusidin. Yang namanya puasa tuh menahan dari makan, minum, kemudian berjima di siang harinya aja jusidin. Mulai terbit fajar sampai tenggelam matahari. Alhamdulillah. Maka buat lelakian tuhnya terkadang ada yang kayak itu buat 3 hari aja kada dibari jatah buat pusing kepalanya. Makanya pian berkat di majelis taklim ini buai tahu ya kalau laki itu kalau misal sudah menggawil-gawil sudah paham-paham ya lagi atau sudah berkode gitu nah ya kalau nah paham sudah tuh, apalagi misalkan membaca doa Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Ya ada kekanakan pian mendengar kuitannya membaca doa itu nyaring benar. Jadi sekelasan kan disuruh oleh gurunya, siapa yang hafal doa tidur, semuanya berangkat baca semuanya Allahumma apa bu doanya Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Sekali kekanakan ibu tengahnya lain ya. Ikam kenapa kadang membaca lain doanya bu aja. Mbah Bang doa tidur ikam apa? Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Bingung gurunya kenapa itu abah mama ulun membaca itu sebelum tidur. Berapa kali? Pokoknya sidin setiap malam. Tahajud gurunya umak setiap malam gajar. Nah, Bu, itu namanya kekanakan KTP Bu. Kada tapi pintar. Ada juga yang ulun kisahkan di Kemenak tuh bulan. Nah, inya 5 tahun Bu Aina lawan mamanya aja masih guring kada mau baalih tuh bang, pokoknya amunya abahnya handak tuh bercuri-curi itu bang, maka guring tuh beberapa benar nyemanja benar. Nah kejar mamanya ikam kena sekolah naklah nutut ilmu bujur-bujur inggih mae kalau ulun nutut ilmu sekolah kasan apa gerang mah supaya ikam pintar banyak bisi keterampilan pengetahuan wawasan mintulah ya. Kalau sudah pintar bang mak banyak
pengetahuan apalagi mah nah nyaman ikam begawi zaman wahini nak ngalih mencari gawian kalau ikam katai banyak bisi keterampilan. Kalau bisi keterampilan bang mah banyak kena jisidin gawian. Kalau sudah banyak gawian bang sugih ikam mintu malah connect sudah jadi padakan sugih. Betakune lagi mak kalau misalkan ulun sugih mak boleh lah mak jadi bebini 4. Hanya 5 tahun buah terpikir ke situ sudahnya dapat di mana kah? Kasan apa jar mamanya ikam bebini banyak-banyak kayak itu. Saekong maai lun suruh betetapas. Saekong maai bemasak. Saekong maai jinya kasan keperluan ulun nah medadai pakaian. Dianggapnya kayak pembantu tuh nah buah. Kemudian saekong pulang menyiapkan keperluan ulun cuma maai ulun berjanji maai jinya ulun tetap guring lawan pian. Ulun sayang banah lawan pian. Meragap lawan mamanya ini terharu biar nah anakku ini jinya rupanya masih sayang lawan aku. Sakanya betakun biar bini ikam kang biar bini ikam bang guring lawan siapa biar guring lawan abah aja. Mendengar abahnya biar haro lucu tertawa senyum-senyum kayak senyum bahagia. Melihat pulang mamanya tapak mamanya lagi tapuk gitu. Nah, itu namanya buai KTP kada tapi pintar. Insya Allah dengan berkat menuntut ilmu ketujuh di majelis taklim. Pertama buai untungnya kalau orang tua ketujuh di majelis taklim, insya Allah anaknya ketujuh juga kita. Makanya kita melihat tuh nah, ulun ini lawas juga di sekolahan. Nah ibu ya kalau ibu Herlina, masya Allah tinggi. Berarti bulah komplek Herlina tuh ampun pian bulah. Masya Allah. Banyak mana sih di rumah. Gimana siapa ampunnya lah juga komplek Herlina nih. Soalnya sidin ampun. Ulun mengajar di SMKNU di pesantren. Sekalinya jalurnya diangkat orang menjadi pegawai pemerintah kontrak yaitu di penyuluh. Alhamdulillah. Nah, itu kisahnya itu tadi buai berkat keterampilan ya kalau lah keterampilan di sekolahan ada juga, kemudian di penyuluhan ada juga. Rupanya di penyuluhan diangkat orang. Alhamdulillah. Termasuk buai kami ini membasmi bebuhan ajaran-ajaran sesat tuh nah bu. Aliran sesat ini banyak benar buai. Orang puasaannya kada puasa. Kenapa ikam kada puasa siang hari berokok? Nah Ustadz, pian ngerti lah Ustadz berokok tuh. Berokok tuh Ustadz nah diisapnya, dibuangnya lagi buai kukusnya. Nah jinya kadida makan, kadida minum. Ulun ini live di TikTok lah bu. Ini banyak buai yang menjaga nih, yang musuh-musuh ulun nih, yang bebuhan aliran sesat, yang kada bersembahyangan, kada berpuasaan, kada bahaji, kada berumroh, kada berzakat pian. Ada juga yang aliran Nur Muhammad Qadim. Iya juga dipadakannya Nur Muhammad itu jinya Qadim. Namanya Allah, wujudnya Muhammad. Allah ya Muhammad, Muhammad ya Allah. Nah bu, nyata sesatnya ya lah bu. Sama halnya gue bibi pencok, ya pencok, pencok ya bibi pencok. Tersinggung gue bibi pencok dipadakan pencok. Yang ketiga aliran yang gue ini gue pindah banyak juga gue berkembang di Banjarmasin inilah, yaitu aliran pertama tadi yang masalah ada bersembahyangan, yang kedua Nur Muhammad Qadim, yang ketiga yaitu babuhan aliran radikal. Iya juga tuh bu pian hati-hati benar mengiau penceramah atau mendengar di YouTube tuh nah bu. 2 menit dia bisa mengolah orang jadi radikal bu. Contohnya yang bom bunuh diri itu nah bu. Awak nih disabuki, nah dipendeng dengan bom bunuh diri. Di doktrinnya pian cukup 2 menit tak umpat bebuhannya jadi pengantin. Pengantin syahid syahidah dinya. Hakun bu bom bunuh diri bukan mati syahid, mati hangit bu. Naudzubillah min dzalik. Mudahan kita selamat lah. Jarsidin yang diantaranya yang di Palima tuh nabu yang pengajian sesat nih. Sidin kadang mau dipadakan majelis taklim mujakarah agama aja. Sidinnya tuh sudah meninggal, cuma pengikutnya 2000-an lebih. Ada yang komentar di chat pribadi ulun, bujur pian guru wajar, abah ulun tak umpat aliran itu juga. Sampai wah ini kada bersembahyangan, kada berpuasaan. Maka celakanya buai kalau meninggal kada usah dimandikan, kada usah dikapankan, kada usah dikuburakan, kada usah disolatkan.
Jadi pernah ini buat kejadian jarakan ja abah hikam kadusa dimandiakan jar guru andak aja jar abah kan angkat aja kayak itu andak aja di ruang tamu kena hilang serongan. Sehari buat sekalinya kada hilang, 2 hari kada hilang, 3 hari ya Allah timbul bau busuk, sakampungan abut urang. Nah almarhum Kyai Haji Halil Rahman abut siden. Niki apa nih Babuan Banjarmasin. Nah Babuan Kemana Kota yang ditelepon nih Babuhan apa bu kalau Babuan kami penyuluh tuh Panamas bulah. Niki apa nih nak? Nggih Bimas bulah Babuan Bimas Islam. Ki apa nih Babuan Bimas nih nah? Ada rakyatku yang takana ajaran sesat nah Jarsiden tuh nah gurunya Jasidin di Palima Banjarmasin Jasidin. Abut pian waktu itu ulun sebagai penyuluh honorer kan di selatan. Nah ulun disuruh juga gerilya nah cari bujur-bujur diteliti. Akhirnya buai singkat cerita keluar fatwa MUI setelah kami kaji, setelah kami teliti dasar bujur sesat. Di antara kesesatannya tadi buang siapa yang sembahyang karena dikubur celaka. Ke kuburan jadi sidin kada boleh baca Yasin, kada boleh bertahlil. Siapa yang baca Yasin, tahlil dikubur disiksa. Kada boleh membaca Yasin dan tahlil dikubur. Bujur lah bu. Kada boleh baca Yasin dan tahlil dikubur. Bujur lah bu. Belum takut. Bujur kada bu. Baca Yasin lawan tahlil kada boleh dikubur. Maaf ya ini lambat connect. Maka ngeri buai mendengar rekamannya tuh biar gergitan biar tuh nah saya Junaid Al-Baghdadi jinya. Gara-gara sembahyang, gara-gara mengaji jadinya. Babuhan kita buhan batin ini sudah mati terdahulu mutu qabla anta mutu jar. Hadis Nabi kan ada kayak itu cuma salah paham buai sidin tuh nah. Sidin tuh kada sekolah tamatan SD aja buai. Jadi pensiunan TNI lalu mengajarkan ujar muridnya kalau pindah katulahan pian ustaz teh jar sidin dapat ilmu laduni. Sidin itu waliullah. Julun kada bersembahyangan ini kadanya waliullah. Wali setan julun. Kada boleh jar ke Makkah, ke Madinah. Kenapa? Itu ke tanah haram. Maka ditulisakan tanah haram. Berarti menjajak itu haram. Sembahyang di situ haram, puasa di situ haram, beribadah di situ haram. Makanya disiksa aja. Ya Allah. Nah ini buat itu biar ajarannya sudah dikeluarkan fatwa MUI sesat. Mudahan kita selamatlah. Masalahnya nah kami ini mahagai yang 2000 tuh lagi nah buai masih banyak pian. Ada juga yang bepadah laki ulun ustaz teh iya juga atau 4 itu juga jangan julun marasnya. Ulun share tuh nah di video TikTok ulun ini banyak buai yang mengomentari. Sudahnya yang aliran Nur Muhammad Qadim namanya Allah, wujudnya Muhammad. Ada kalau yang terakhir tadi viral benar. MUI Banjarmasin gue asing-asingnya nah dituntut orang ke apa nih Ustad ada ajaran seperti ini pian kada mempatwakan gah ini sesat biar MUI itu babak belur buat dipukuli oleh babuhan netizen ini nah kenapa tuh nah sampai dibiarkan pengajian kayak itu Allah ya Muhammad ya Allah pernahlah pian mendengar itulah namanya belum alhamdulillah selamat pian dan banyak juga pengikutnya gue. Cuma ya kami ini gencar juga mudah-mudahan tunggal dikitan bakurang tunah amin ya robbal alamin. Maka bahaya benar pian. Selanjutnya bulah banyak lagi orang yang puasa ini buai kayak tidak didapatnya kecuali capek dan letih, haus dan dahaga. Ada juga kai-kai buai jam 12 siang sidin sakit kepala diambil sidin banyu minum bodrek kai maka pian puasa. Kenapa pian minum bodrek? Ujar kai itulah okenya bodrek bisa diminum kapan saja. Ini lain lagi kisahnya wae. Lanjut pula 15 selanjutnya nih nah. Mbah ini terserah aja pian hendak tanya jawab kah. Pokoknya ulun kalau lawas-lawas ceramah pula setengah jam jajannya kalau cukup aja. Ulun tahu pian ini pinanya ulun uyuh juga, ulun lapah juga.
mulai pagi tadi belum makan ulun. Ini kan disuruh banyu. Di Gramedia sambil buka puasa gue belum lagi lah disuruh buahnya anak pembukaan tuh ulun waktu ceramah liur ulun karing haus ulun minum air cengangan jamaahnya kenapa julun tina lain cengang bebuan piani sampai ke ustad ya sampai kemana julun maghrib ya belum julun kenapa pian minum astagfirullah kada ingat kalau kada ingat kada apa-apa gue ya kalau ada apa-apa, pian berjualan misalkan berjualan gangan kah, sayur kah, atau misalkan apa panggangan, boleh aja buena merasai asa dimuntahakan imbahnya. Ini kada merasai gangan suancuh, itu batal namanya. Bolehlah guru jar, bakumur-kumur, boleh hai, tapi bakumur-kumurnya lawan gangan sop. Itu kan bakumur-kumur. Pian misalkan imbah asar ke pasar wadai atau ke pasar iwak ke bepanggangan bebuka muntong itu kada batal cuma makruh bu ay cuma itu makruh tuh bang. Nah harus tahu juga ya kalau pingsan seharian batal tapi kalau guring seharian kada batal imbas meng subuh guring juhur kada mendengarnya kaum ajan padahal meknya di telinga tahan bener sampai jam 6 lewat 20 bangunnya jam berapa sudah ya jam 6.20 ya langsung mandi buai langsung nyoba uduk langsung ke masjid umpat buka puasa jam 5 menit jadi jerinya lah umma ajar tahun ini bilang kada bapala lah lo aku puasa jangan sebulan 2 bulan ulun lawannya jadi jakawan muhanyawa guring terus. Nah seperti itu pula harus tahu puasa ini buai ada 3 tingkatan. Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Imam Al-Ghazali iya itu aduh kalinya kasihkan betul berarti bukan pianira pembuat spekulasi juga itu buai ada tingkatan. Satu jar awam orang awam ini buai tingkatannya sekedar menjaga dari yang makan minum jima dan membatalkan yang lainnya. Nah seperti itu dijaga benar. Nah sampai kalau misalkan pian datang bulan jangan betampai lawan anak. Nah karena diumpatinya umpat juanya makan mama makan bahaya lu makan juanya protesnya. Yang kedua yaitu khawas ini artinya tingkatannya sudah mulai khusus setingkat lebih tinggi daripada awam buai. Yang khawas ini bukan hanya sekedar menahan dari makan minum jima dan yang membatalkan yang lainnya. Mereka ini menjaga buai satu pandangannya nih hidungnya mulutnya tangannya kakinya, pikirannya dan hatinya dijaganya buai. Satu matanya dijaga dari yang dilarang oleh Allah. Ya julun maklum buai kita Banjarmasin ini waktu zaman corona semalam buai kayak buan piani tertutup berataan. Maaf sampai ulun kasiring itu berjalan ngalih banar mencari bebinian yang terbuka auratnya. Berkat corona orang ingat mati buai. Nah, wah ini teh tahamdur bulang buai habang kuning hijau rambut makanya hantu api. Pakaian pulang you can see kelihatan ketiak. Jaka bang ketiak betabas, becabut. Ini Allah kayak serabut niur. Maka bebanyuan bedinisan babahuan. Nah, pakai rok mini pulang ya Allah 3 cm lagi kelihatan ibu kota. Nasib ya lagi pian tuh. Makanya corona ini sebenarnya buat ada hikmah tersendiri juga. Nang kayak ibu-ibu yasinan di manakah datang petugas covid bu jar pian jangan kemana-mana bulah nih banyak bebuhan virus jar bakteri karena pian kena corona jasidin batisku sakit juga kemana juga aku berjalan-jalan bagus nih aja nah nih sembako kasan pian siapa memberi nih jasidin ini bantuan corona baikannya corona lah jasidin. Padahal kan terima kasih mudahan corona panjang umur. Salah paham jadinya lah dikiranya corona itu acil corona
Nah bu, itu buah ini ya Allah matani nah bu. Kita kada keluar rumah aja nah, yaitu di HP, di TV, Facebooknya, TikToknya, kemudian lagi WhatsAppnya. Amunnya kada bisa menjaga mata buat. Makanya bujur ya Rasulullah, namusa'in ibadah. Tidurnya orang puasa itu ibadah. Ya kayak itu guru aja baik guring aja. Kalau kada begawi, kalau begawi ya Allah begawi, jangan jadi alasan. Kenapa guring terus jar bos? Nah, pian tuh kada ngerti bos saya. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naumusa'in ibadah, tidurnya orang puasa itu ibadah bos saya. Ini jo Rasulullah. Di sini, inggih, bujur pian. Nah, surat ikam kepecat. Lakas jara diakalinya tuh nah bu sama tadi yang aliran sesat tadi kayak itu tuh bu ulun gerigitan benar pian. Maka yang masuk wadah sidin tuh tak minum banyunya tuh gue timbul nah langsung nah kayak kena hipnotis tuh gue inggih pun tuh bang tuh di Martapura. Nah ingat juga ada juga model arilan sesat kayak itu tuh gue tak minum banyu kayak itu biar timbul taat. Ratusan bebinian baik yang gadis maupun yang janda yang berobat lawan sidin tuh nah bu tak minum banyu sidin terapi ya di rumah kuja sekalinya diperkosanya bu ratusan yang kena yang wani melapor 3 aja jakanya kadideng melapor 3 nih nah kada tertangkap tuh yang di Martapura tuh bu julun kayak apa gerang julun haji itap tuh tuhannya tuha guru ajar 70-an mak julun masih beliur Inggih yang namanya lelaki ini gue tumpangnya kalau ditakuni bebinian tadi ikam itu diperkosa kenapa ikam kada melawan maka sidin itu tuha kai kenapa kapian jana kayak diikuti orang tuh nah padahal kedida gue yang mengikuti itu ya Allah berapa puluh orang anak gadis orang yang rusak nah gara-gara itu juga tuh gue makanya kita ini mudahan kita ini dipeliharakan oleh Allah. Hati-hati juga biar bertambah tuh. Wah ini antara guru dengan dukun tuh beda tipis. Guru behelem, guru belepes. Sedangkan babuhan dukun, beserban, babulangnya, begamisnya, ganal kataran ayam. Mbah diambilnya ya Allah, ulas tilam dibulang makan sidin. Dikira wali ganal. Nah makanya hati-hati kita. Insya Allah dengan berkat majelis ta'lim ini selamat buah. Ulun yen 3 bulan tak umpati yang itu nabu yang aliran Nur Muhammad Qadim tuh ulun lihati sekalinya nah julun ada yang menyeleneh nih 3 bulan ulun tak umpati buah ulun kira bujur banyak sesatnya buah pian nah amunya kada jeli mendengar ceramah sidin di YouTube tuh nah sejam tuh buah kada sadar pian di mana sesatnya kalau kada bujur-bujur canggih otak pian tuh nah menelaah bah pian kada tahu tuh pak halus benar. Di antara kesesatan buahnya itu buahnya kada mau berjumat, lakiannya tuh kada mau berjumat, sembahyang Jumat kada mau. Kenapa? Lain gurunya yang khatib, lain gurunya yang jadi imam. Yang alim masalah zahir batin tuh nya guru kuja. Kalau inya jadi imam, jadi khatib, sedangkan inya kada alim, maka inya sia-sia berjumatnya. Pertanyaannya panitia masjid ini kan banyak orang alim juga, kada mungkin menunjuk khatib imam kalau orangnya kada berkompeten kada asli alim pasti orangnya itu ditunjuk yang alim juga menurut babuhannya tuh yang alim tuh gurunya aja makanya buahnya banyak kada berjumatan buat sedangkan gurunya kada dipakai orang disuruh orang juga sekali 2 kali tahu orang pina aneh kada mau lagi orang menyuruh ini menyeleneh nyuruh orang nih nah itu masih ada buat cuma mudahannya itu lakas tuh nah babuan pengikutnya tuh sadar tobat gurunya juga tobat jangan lagi kayak itu tuh nah perasaannya tuh bang boy pak alimnya nyak Tuhanan terus hakikat Allah tuh apa gerang ya jalannya nih padahal Quran hadisnya kada sesuai kita ini kan kalau mengambil dalil Quran hadis ijma kias ini buat sekedar analogi aja akal aja pas takapil sapat jadinya lalu aja lagi menyeleneh daripada yang orang Allahu Akbar kembali pula orang yang hawas itu gue menjaga nah matanya yang kedua pula maaf ini ulun sampaikan juga hidung puasa hidung ini banyak juga
zaman sekarang ini berdosa buat lelakian gara-gara tercium aroma minyak harum ibu-ibu. Belum lagi sidin datang, sepa sudah keciuman bau sidin. No, pasti tuh jan, mama amat tuh jan. Minta maaf lah kalau ada mama amat. Haram buai kalau lakian tercium minyak harum babinian. Yang kasihan tukang beca lah. Nah, ibunya, waktu pengantenan habang, hijau, kuning. Di sini hari Minggu teh pengantenan. Ya kalau baunya minyak harum, cuma tukang beca ini mencium badannya. Kada sadar lagi, mbah turun jembatan harus terbalik. Waktu pengantenan habang, kuning, hijau, pipi, mbah lawan laki harus bubur basah. Pas laki mencium harus kalimbanan. Betakun pulang laki, pian jangan binjai buruk kah? Kerida imbah pian masuk saja asal bau binjai buruk. Ya Allah, kasihan laki gue. Laki ini aslinya siap sudah gue dengan senjata mukminnya, pas tercium bau kayak itu harus langsung pancat. Nah makanya minyak harum itu penting juga tuh gue. Tapi jangan sembarangan. Kenapa garang guru jar haram mencium minyak harum babinian? Masalahnya sebuting gue, yang mencium di atas, yang tegak di bawah. Nah, timbul nafsu syahwatnya tuh nabuai bangkit. Nah, di situ haramnya. Makanya kita berkat majelis taklim tahu halal haram. Yang ketiga, muntung dijaga, jangan bersesambatan. Ujar Allah berfirman, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim." Janganlah sebagian kalian memakan daging bangkai saudara kalian sendiri. Apakah suka kalian memakan daging bangkai saudara kalian sendiri? Tentunya kalian akan enggan, benci. Wattaqullah, bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha penerima taubat dan penyayang. Maklumai buaya kita, apalagi bulan puasa nih pian godaannya berat banar. Walaupun setan ceritanya dibelenggu, tapi yang namanya setan melatih 11 bulan kada kawa juga terkadang duduk di pelataran buaya terlihat awak orang lamak, uma lamaknya kayak gajah bangkak sarik buaya. Kena pulang ada orang awak hirang banar uma hirangnya karena kayak burit panci. Kita sambatin pulang buaya. Kena pulang ada orang berjalan lakinya halus banar, bininya lama uma kayak niur diigut tupai. Ada aja sambatannya. Cuma pula kalau kita disambati orang jangan sarik. La tashuruna ila syarqiyah wal garbiyah. Orang yang menyambat itu baik ada sadar, inya pahalanya itu dibariakannya ke timur ke barat. Orang yang menyambati kita itu hakikatnya memberikan pahala kesan kita. Makanya kalau ada yang menyambati kita, ngerumpi kita, atau misalkan menggibah kita, ucapkan terima kasih. Disambatinya terus ulun ustaz aja awak lamak. Orang lamak tuh untung. Ada kalau ayatnya paman takulat mawazinu bahwa bi isyatir radiyah. Siapa berat timbangannya masuk surga. Alhamdulillah. Ada juga kisah di YouTube tuh pula. Jadi jar anaknya tuh model kayak ceramah tuh, ebo ya. Kalau pian ya dirumpi atau disambati atau dikuya-kuya atau dikisahkan tetangga pian, jangan ambil hati, biarkan aja, ambil aja lakinya, lakas jarak. Ini lain lagi kisahnya pula, soalnya ambil laki orang. Nah bu, jaga. Kemudian gue, 2 menit lagi. Kemudian, nih, yang paling penting tadi gue jaga hati kita nih bu. Mata, hidung, mulut, hati gue. Hati ini jaga benar. 1, jangan dengki lawan orang. Ciri-ciri dengki ini SMS, suka melihat orang sakit hati melihat orang senang. Al-hasad yakunul hasanat kama ta'kulun narul khatab. Yang namanya dengki itu ujar Rasulullah menghanguskan amal kebaikan kita sebagaimana api menghanguskan kayu jabuk buai, habis berataan. Tetangga hanya nungkar kipas angin, inya meriang buai. Maka kipas anginnya ngeri banar 50 inci.
kan inya kedinginan, sedangkan inya mendangan tetangga nukar AC haro inya buai nah murap dingin. Kenapa? Dengki buai. Naudzubillah min. Sakalinya tetangga hanyar pulang nungkar TV singganalan 100 inci. Adalah bu. Ada jala bu. No, inya tetangganya tadi pulang melihat tetangga nungkar TV 100 inci, haro inya kalimpanan boy mata habang nah. Naudzubillah min. Tetangga nungkal kulkas pulang, maka kulkasnya 5 pintu ha pulang. Ada bu. Ada boy, pian belum nungkar. Cuma cari ke pondok elektronik tuh nada lah. Paling kali badakannya belum diolah bu aja. Tapi kan insya Allah ada. Nah, tetangga nungkal kulkas 5 pintu, haro inya yang buena, haro setrok. Mendengar pulang tetangga buai nungkar rumah hanyar, haro buai mati. Naudzubillah min dzalik. Makanya ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masalah keduniaan itu jisidin lihat yang di bawah hikam, sedangkan masalah amal lihat yang di muka supaya syukur terus. La in syakartum la azidannakum. Yang bisi mobil ya kalau nah lihati yang bisi kendaraan, alhamdulillah ya kalau nah aku bisi mobil, tetangga kan bisi kendaraan, yang kendaraan bersyukur juga. Lihat yang bisi sepeda, alhamdulillah tetanggaku kan bisi sepeda aja, yang bisi sepeda syukuri juga bisi sepeda. Lihat pang tetangga berjalan batis saja, yang berjalan batis pulang alhamdulillah bersyukur sehat kemana-mana lebih 100 tahun umur mula tuh nah ya kalau yang tetanggaku dihiga setrok, yang setrok bersyukur juga gue alhamdulillah nah dihiga pang koma, yang koma bersyukur juga masih ingat lawan Allah tetangga dihiga bang mati, yang mati bersyukur juga gue. Kenapa? Kuburan dihiga seorang bang mati jadi hantu, yang mati jadi hantu gue bersyukur juga. Kenapa bu? Kau masuk TV alam sebelah, artinya siapa yang bersyukur insya Allah inya bahagia. Nih pulang hati-hati buai, mentang-mentang pembungasnya di perumnas nih nah, saking bungasnya kucing jamnya terdingsir. Jangan buai. Mentang-mentang sugih bana rumahnya sehektar kali sehektar, hendak pakamih ge bersepeda. Jangan buai. La yadkhuluna jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. Tidak bakalan masuk surga orang yang ada kesombongan di hatinya walaupun sekecil biji sawi. Dan yang terakhir setelah puasa awam, khawasul khawas ini buai inya kada memandang inya yang puasa, inya kada memandang inya yang qiyamul lail, inya kada memandang inya yang berzakat, bersedekah, berinfak dan beramal ibadah ini semuanya dipandangnya Allah. Sedangkan inya la haula wala quwata illa billah. Inya ini sekedar hamba Allah. Waktu beribadahnya ingat Allah yang memberiku rahmat sehingga aku kawa beribadah. Alhamdulillah. Makanya inya kada baganal. Di waktu dipuji orang kada baganal hidungnya, biasa aja santainya. Kada beganal bajunya, ajar pian nijar ibadahnya luar biasa, santai ya. Jinya yang mengawa akan aku kasini ke Perumnas bersilaturahmi lawan bobuan pian tepat waktu, alhamdulillah Allah. Padahal sebelum pian menelpon tadi ulun teguring, alhamdulillah dibanguniakan. Nah subuh tadi yang lucu bener, padahal panitianya menyuruh ulun pian ustad aja dilanggar Nurul Huda di kelayan B, ulun datangi sakalinya tadabling gurunya, minta maaf guru lah jar. Nah julun berarti ulun yang salah nih, bulik kayak ulun tas kada jadi yang dapat. Sabar ya. Nah itu bang sudah ketentuan Allah, kada boleh sarik kita. Nah mungkin sampai di situ dulu pula yang ulun sampaikan. Kalau misalkan ada yang perlu ditanyakan silahkan saja. Mudah-mudahan ada manfaatnya yang ulun sampaikan. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama, mungkin ada pendapat dari kita apakah untuk kita wanita ini lebih baik
langsung jembelah dan singkat, padat, berisi dan sesuai dengan harapan pian. Yang pertama, bagusnya di masjid atau di musala bebinian itu berjamaahnya. Maka jawaban ulun buai apalagi di sekitar wilayah pian. Apalagi masjid pian ini nyaman, maka paling abdolnya itu ke masjid. Kenapa? Dahulu itu zaman Rasulullah dianjurkan bebinian itu di dalam rumah aja. Bahkan disuruh di kamar nih pulang cari tempat yang tersembunyi karena fitnahnya ganal bu ay. Fitnahnya ganal kalau pindah diculik. Kalau ini kan dia yang menculik pian kalau apalagi pian gadis 45 kan. Yang menculik melapahi gitu nah. Sedangkan pian ke masjid ini pahalanya luar biasa. Langkah pian angkat ke masjid, arah ke masjid itu 1 derajat gue ditinggikan oleh Allah. Kemudian pian turunkan langkah pian, nah itu 1 dosa yang diampuni oleh Allah. Mengke apa Ustaz jar rumah ulun bersebarangan lawan masjid, ngeliling dulu pian supaya dapat pahalanya pula. Nah makanya ini aja gue satu aja faktornya nih masalah ilmu. Jadi kalau orang tuh ilmu gue pahamnya. Kemudian jaga juga kalau misalkan seorang cagaran membawa kekanakan umur 2 tahun maabuti di masjid, lebih baik jangan bu ay. Ini gara-gara kekanakan anaknya aja kuciakan semasjidan tumbur. Ada yang banget lagi nah imam sujud haro ditungganginya. Kena pulang di sini ada ditapakinya gue burit jamaah tuh nah tahajud dikira siapa menapaki itu nah gue sakalnya kekanakan. Nah kalau misalkan lihati pandang mudaratnya boy. Kalau misalkan kerida mudaratnya lebih abdal di masjid pian 27 derajat pahalanya. Maka pulang hari di bulan puasa ini boy dibandingkan 360 hari kadida apa-apanya 360 hari dapatnya sehari di bulan puasa nih nah boy. Kita nih nah niat i'tikaf nih nah bu. Ini menjauhkan kita dengan api neraka sejauh 2 parit. Kemudian Rasul ditanya parit itu apa ya Rasulullah? Yaitu antara langit dan bumi. Nah bu berkat ilmu kalau bu. Makanya seseorang itu daya pikirnya atau mindsetnya itu gue diubah dengan rancak ke majelis taklim. Insya Allah gue dengan di majelis taklim satu inya tahu pahalanya tuh nah. Yang kedua masalah berinfak tadi tuh bulah. Ya kalau mengadakan maulid jar panitia kita sumbangan mengadakan maulid ceramahnya Habib dari Jawa. Sekalinya sidin menyumbang 2.000. Ambil nasi kotak 5. Kan ada rugi. Allahu Akbar. Ada yang banget lagi Assalamualaikum ya sumbangan kesan maulid lalu jala orangnya kedidak. Jadi dia panitia, ini manusia kah kucing? Allahu Akbar. Panitia itu gue sudah panat nih kalau dicemooh pulang. Terkadang disambati pulang kasihan benar. Cuma kalau ada orang kayak itu gue mungkin inya masih KTP, kada tapi pintar. Ulun bisi kawan gue, umurannya kayak ulun juga. Ulun sebenarnya gue kada pang sombong lah. Ulun kada diangkat kah? Jadi PNS P3K. Si Dini tahu banar 2015 ulun hendak banar ditekan buahnya boy sertifikasi sudah kajar. Julun sertifikasi itu berapa gang sebulan 1.500.000 jar. Banyak lah bu. Ada pang sombong cuma ulun berdiam biar paman ulun tuh lah menghujat terus lawasnya ke honor ja kada diangkat jar. Bebila jadi angkatnya ulun ni julun lain PNS ulun PNA pegawai negeri Allah Ta'ala. Lebih tinggi julun kayak itu nah. Sidin belum bisi rumah sampai wah ini umpat wadah mintu hasidin. Ulun 3 tahun aja di pesantren mengajar 3 tahun bisi rumah dah buat. Alhamdulillah gaji ulun 300-400 ribu buat. Bukan sehari, bukan sejam, sebulan. Tapi tahulah pian. Pertama dijulungi oleh bendahara nih Ustadz gaji pian. Tanggal 1 sampai 30 buat. Alhamdulillah sampai 30 yang 400 ribu tadi kada tauna buat. Kenapa? Ulun makan wadah mintuha. Maka mintu ulun sarik kalau ulun makan di luar. Makan gancangi je sidin. Kada nyaman kah makanan ku je sidin. Tersinggung sidin buat. Terpaksa ulun makan di rumah terus. Alhamdulillah.
Nah maksud ulun apa kaitannya Bu? Ulun tahu padilahnya tuh nah Bu. Padilah menuntut ilmu nih rezekinya luar biasa diberikan oleh Allah. Ya kawan ulun tadi Bu, seumuran lawan ulun. Sidin tuh katuju banar memberi makan orang di masjid. Bersedekah, bainfak, katuju banar memberi makan di majelis Abah Guru Danau di Mabuun sana. Yang ceritanya ada zamannya itu sampai 30.000 Bu di Mabuun tuh. Ulun menyaksikan, ulun umpat harus setiap malam Rabu tuh nah. Mulai tahun 2010 sampai 2016 kah gitu nah, umpat sidin tuh sekali membawa nasi tuh buat sesablokan ganal tuh nah Bu. Pakai mobil sejenis Innova tuh lawan iwaknya tuh boy berapa ratus bungkus gitu nah, dibungkus dibagiakan di sana. Lihat Ibu janji Rasulullah, la yangkus bisadaqah bal yazdad bal yazdad bal yazdad, tidak berkurang gara-gara sedekah, bahkan bertambah. Lihat ya Abah Guru sekumpul Bu, setiap bulannya nah 5 juta kasan janda guru ini, 5 juta kasan syarifah ini, 5 juta kasan Habib Tuha ini. Wah sidin tuh bercatat sudah buat. Jadi anak buah ini tinggal membariakan dia lagi. Lihat di kesugihan sidin Bu. Parudi Arifin, tahulah Bu Parudi Arifin. Nah gubernur kita kalau bulah 2 periode, Rudi ambilakan duitku je sidin di rumah lah. Waktu sidin berobat di Singapura. Sekalinya buai karena Rudi Arif ini diamanahi buai mengambilakan duit. Nah masuk ke rumah bepadahai kan. Lemari sidin tuh buai 3 buah buai tinggi pada ulun. Ulun berdiri ini nah tinggi lagi lemari itu. Sekali dibuka buai dolar berataan. Habang lawan biru. Apa amalia sidin Bu? Sidin tuh bersedekahnya bahkan berzakatnya lebih pada siapapun. Kalau kita berzakat berapa Bu yang wajibnya? 2,5%, 2,5%, 2,5% dari 1 juta selawi ribu ja, sisanya 7 berapa? 90 bujur 1 juta dikurang selawi ribu 975 banyak sisanya lah Bu. Sidin itu buat ngeri banar separuh kasan kurang. Allahu Akbar 50%. Makanya kekayaan sidin tuh Bu sampai wahini nah yang adzan dilanggar tuh Allahu Akbar digaji sidin. Yang jadi imam di musala tuh digaji sidin. Padahal yang menggaji ini maaf meninggal sudah orangnya. Ya jar bahasanya tuh dimakani orang mati. Orang hidup digaji orang mati. Orang hidup digaji orang yang mati. Masya Allah. Lihat Ibu, itu gara-gara sedekah. Makanya orang kayak itu gue banyakin pemahaman masalah sedekah aja. Lihat akan gitu nah. Ini nah, sidin ini nah, luar biasa sugihnya. Pernah juga ada juga gue wali majizub gue Habib Salim bin Alwi Sahab. Kita kau ada guru ijai kah? Bapak bib pian jar kau ada guru ijai. Kada harapan pian dibukai. Kada aja sidin pasti dibukai. Singkat cerita gue pakai mobil pickup, sidin ini berdiri jadi belakang. Orangnya watak wali majizub paham ya kalau pian lah yang model kada tapi waras tuh nah Bu. Tapi disambat orang wali gitu nah Bu diwaliakan orang. Guru sekumpul nih gue bingung. Nah karena setumat keluar, karena setumat ke dalam. Padahal tamu nih banyak buat, tapi sini modelnya itu kada mahiragui, kada meherani, karena keluar. Di sekalinya menghadang Habib Salim. Singkat cerita datang, Assalamualaikum Guru, Waalaikumsalam. Ada kabar apa Beb? Ya masuk pian Beb, masuk. Minta duit Guru, ya langsung kepada itu minta duit Guru ya. Inggih Beb, langsung pian masuk ke rumah, langsung ke dalam kamar khusus ke lemari sidin tadi dibuakan sidin buai yang habang hijau tadi yang tingginya tinggi pada ulun tadi. Nih Beb, duit pian barataan, ambil bipai. Sekalinya Habib tadi diambil sidin selambar. Nah Guru, yang habang terima kasih ya. Buli kayak lagi. Jangannya pian Bu. Dipadakan duit pian. Sasak tas. Bisa lo nomarinya pian bau bulik. Nah Bu, sedekah pula. Mungkin mudahan itu cukup pula memotivasi kita. Adakah lagi Bu? Oke, silakan. Dalam bulan Ramadan kan biasanya kalau yang sakit atau ada halangan lah, mungkin ibu hamil, terakhir kan kita bayar fidyah kalau setengah. Nah untuk bayar fidyah itu bagusnya kemana Ustaz? Fidyah ini sebenarnya sama aja Bu, lawan kita berzakat tuh Bu, zakat harta.
Inggih, cuma ada yang viral hanyar tadi nah guru siapakah itu entah di Jawa untuk zakat fitrah kada boleh lawan guru ya. Kada berhak status fisabilillahnya tuh nah kada boleh zakat fitrah tuh harus bujuk-bujuk orang miskin yang dibariakan ya. Cuma itu panglah beda pendapat buat. Cuma yang masih ulun ingat pelajaran kami di pesantren itu, tahulah pesantren ulun di mana? Supaya kenal lah nama ulun tadi jadi Ibu Haji Ahmad Saifullah STHI. Tahun kemarin boy bahaji alhamdulillah murah aja 360 juta aja. 360 juta aja mahadangi 10 hari. Kenapa jadi murah aja Bu? Karena ulun gratis. Alhamdulillah. Mudahan pian dapat haji gratisan. Kamunya kada konek haji dinaiki haji barang. Allahu Akbar buai. Di mana ulun dapat doanya tuh buai di mendoakan bebuhan yang di LP di penjara. Ulun kan ada 5 kali misi di situ buai. Ulun doakan buhannya mudah-mudahan doa pian kabul. Amin. Jar ulun kada meminta buai tahun dahulu tuh sekalinya haro hajat ulun hendak pada bahaji kabul. Hendak ke Tarim. Tahulah Tarim Bu, Yaman, bertamu Habib Umar. Kabul buai dibulangi sidin, ulun dipasangkan sidin serban, dipasangkan sidin alar jubah Batman, jenongin sidin tasbih buai siwak alhamdulillah. Berapa jakannya bayar? 52 juta aja. Kenapa jadi larang Ustadz jar hajinya 360 juta? Karena nginapnya di hotel Pullman Zam-Zam buai. Ada kalau yang jam-jam tuh Bu, itu seharinya buai berapa bayar 10 juta. Orangnya berempat semalaman 40 juta. Jadi ada pian jamaah tuh, umma guru larangnya jar semalaman 10 juta rasa rugi guru aja amunya kada kami ditilam. Ada kami ditilamnya buai. Nah Bu. Nah ulun nih buai aslinya sebenarnya Muha Banjar nih aslinya lahir di Tarim. Tahu lah Tarim Bu. Taluk Tiram. Sekolah di Perancis, di pesantren Perancis, tahu lah Perancis, Pekapuran Raya Komplek Istiqomah. Kalau mama ulun tuh aslinya Bleseran, mama tuh aslinya Amsterdam buai. Tahu lah Amsterdam, amuntai terus ke dalam. Kalau abah tuh aslinya Swedia, sekitar wilayah Alabil. Nah, sebenarnya rumah ulun bukan di Pekapuran Raya buai, aslinya rumah ulun di Brunei Darussalam. Belakang rumah Junai masuk ke dalam. Jadi masalah fidyah tadi itu Bu ai tasarah aja. Yang penting 8 asnad tadi innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum sampai habis ayat itu yang 8 asnad tuh boleh kita julung ke situ Bu ai. Boleh aja. Boleh aja kayak itu Yang penting pas sesuai syaratnya kan. Kepada guru. Itu kenapa? Karena sidin termasuk fisabilillah. Menuntut ilmu, misalkan sini ke sini pakai bensin kalau Bu. Nah, itu nilainya luar biasa. Ya semalamnya tuh ada yang bertakun maka dari Tanjung Bu ai. Kayak apa caranya Ustadz jar bayar zakat. Ulun menjelaskan di WhatsAppnya Uma aja ulun nih ribet banar. Kayak ini aja ulun praktek aja langsung. Kadang ngalih pian. Insyaallah jangan mudahan karena ada waktu ke Banjar. Sakanya sorenya ke Banjar Bu ai. Uma aja mulai Tanjung sana. Jadi lu pada kan cina wah ini budak. Nah, pian tersalah julung karena kada sah. Kalau kada sah berdosa karena pian maaf nalah memberikan zakat pian atau fidyah pian. Sakanya pian bariakan maaf. Yang di pinggir jalan membecak. Sidin kada sembahyang Bu ai. Jar guru bahid kada sah memberi zakat atau fidyah itu kepada orang yang kada sembahyang. Nah Bu, kada boleh. Makanya biitih-itih yang di lampu habang kuning hijau tuh Bu, di simpang 4 tuh Bu. Pian bari duit tuh karakannya lempok. Nah, kada 2 kali pula pian ruginya. Pertama pian kada sah zakat pian, pemberian pian, zakat ini kan wajib nih. Zakatnya sedekah masih mending. Zakat kada sah, yang kedua dipakainya kesan maksiat Bu. Makanya harus biiti. Bapak kayak apa Ustadz jar bagusnya jurang kayak ini kami dilajari guru-guru kami sebelum sidin meninggal tuh sempat pian datang kepada ulun jurang kita pian bayarakan zakat pian fidyah ulun dulu kepada guru kepada guru tadi. Kemudian setelah itu sidin ini duitku sidin tolong bagiakan, ini ampunku hartaku tolong bagiakan, sah dah buai. Pian lagi membagi asal jangan dijulung lawan anak.
atau pulang lawan kuitan, nah dia salah pulang. Pian bariakan lawan misanding sanak miskin, kada bapak selamat sudah. Pian bariakan pulang di lampu habang hijau tadi itu, nah inya kada sembahyang sah sudah, karena sudah sah di hadapan guru tadi itu, nah Bu. Nah seperti itu pula. Nah termasuk fidyah tadi itu Bu. Yang paling abdal itu cari guru yang paling miskin. Adalah guru paling miskin. Nah ini pulang tepul ulun ingat Bu. Jadinya betakun Ustadz ya, kan ulun nih hendak mencari pahala yang ganal, yang abdolnya. Lawan siapa? Ulun bagiakan yang 5 juta nih, nah sudah ulun terimakan ya kalau nah jual terserah pian lagi nah. Pian hendak bagiakan lawan siapa? Ini insya Allah ulun jamin sah sudah seperti ini. Sebagaimana yang diajarkan guru-guru ulun nyurang. Kayak itulah ya. Nggih, guru ulun mengajarkan kayak itu, sempat kayak itu. Nah, alhamdulillah sanatnya itu musal-sal aja. Kepada siapa aja? Hari apa? Jam berapa? Umak julun sampai betakun kayak itu. Untung waktu itu ulun masih konsen gitu nah. Julun cari hari Jumat atau malam Jumat itu nilainya 70 kali lipat. Hari Jumat itu buai batasnya mulai asar imbah Kamis. Hari Kamis asar tuh masuk Jumat sudah. Akhirnya itu mengapa malam Sabtu jam 12. Malam Sabtu tuh nah masih Jumat tuh buai itu Abdul Bandar. Memberikannya Bang Ustaz lawan siapa? Jalun nih nah ulun padahakan. Di dalam kitab Imam Jalaluddin As-Sayuti yang beliau itu hafal 200.000 hadis lengkap dengan sanadnya. Sanad itu apa? Nina, dari ini sampai ke Rasulullah. Nah, hafal. Ujar sidin. Nah, Bu, nih bisa pian ambil buai patokan. Manja abil hasanati palau asyru amsalihah. Siapa memberi 1, balasannya 10. Itu memberi orang miskin yang kita kada kenal. 1 balasannya 10. Ada yang lebih hebat lagi, 1 balasannya 100. Memberi orang miskin yang kita kenal. Tetangga kita ada, nah bariakan tuh gue 100 kali lipat tuh gue pahalanya, gandaannya. Kemudian ada 1 balasannya 1000. Memberi masjid, kaum, langgar, musola, majelis taklim, sekolahan 1000 bulah. Ada yang lebih hebat lagi, 1 balasannya 10.000. Memberi keluarga kita yang miskin. Di Ulu Sungai sana ada keluarga kita miskin, nah kita julungi, kita transfer itu 10.000 nilainya boy. Ada yang lebih hebat lagi, nilainya boy sedekah tuh nah 1 balasannya 100.000. Oh banyak benar kalau siapa memberi kuitan. Mama masih hidup, abah itu ganal-ganal pahalanya pian. Ada yang lebih hebat daripada itu lagi boy, 1 balasannya 1 juta. Ndak tahulah pian. Memberi wanong siapa? Memberinya kepada tuan guru. Apalagi menyampaikan ini namu. Bajar guru nih bujuran besar kayak itu buat. Karena guru tuh maaf aja pian. Iya kalau nah tukarakan sidin serban, kasan apa? Ceramah, kasan sembahyang, kasan khutbah. Tukarakan sidin baju serban, kasan beribadah, dapat pulang pian transfer pahalanya. Alhamdulillah. Nah itu berkat ilmu boy. Nah makanya dengan berkat ilmu ini insya Allah ada sesat kayak kai bahari boy ada boy. Nah terakhir kisah ada lagi pertanyaan lah. Nah ini oleh-olehnya ya kalau bonusnya kisah kasan pian nah kai ini boy sidin ditakuni cucu kai jar zaman pian adalah supermarket ada aja sidin berapa pian rancang bawa duit 500 cucu aja membawa duit 500 rupiah aja kawa membawa bulik macam-macam. Baras dapat, gelapung dapat, kemudian lagi gula dapat, kemudian lagi minyak dapat. Mak banyaknya kai jar, murah-murah gak bahari, kada jar kai. Wah ini jisidin kada kawa lagi kayak itu kenapa? Kebanyakan CCTV jisidin. Rupanya maling. Ya Allah. Nah itu gara-gara kada tahu halal haram boy. Mudah-mudahan kita selamat lah. Sebenarnya ada lagi kisah Nini nih, cuma waktunya habis sudah. Ya kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi. Kalau ada acara mendatang boleh dong ulun diundang lagi. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta rela lawan buan pian. Kalau ada tutur kata ulun yang kurang berkenan, wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.
Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tawfiru biha dzunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantalika wa subat halil bi sahbihi ya mansub. Allahumma stajib du'ana wa shfi maradana warham mautana wa min jami' hawaijana ya Allah ya Allah ya Allah bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam taqdiya hajatina ya Allah. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarruana wa khaswana ta'abbudana wa tamim taqsirana ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana hab lana minas salihin Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Insyaallah mitrelana insyaallah yang tempat mudah-mudahan berkah berkah amin. Terima kasih.